Halo Sobat Dojamuran, banyak orang suka memelihara kucing. Sering kita mendengarkan dengkuran isi kucing. Kenapa kucing kesayanganmu mendengkur? Banyak anggapan ketika kucing mendengkur artinya hewan tersebut merasa bahagia dan puas. Namun, tahukah kamu beberapa alasan kenapa kucing mendengkur? Berada di situasi nyaman. Umumnya, pemilik kucing melihat kucing mereka mendengkur ketika hewan tersebut sedang merasa bahagia atau puas. Kira-kira mirip dengan bagaimana anjing mengibaskan ekornya, guys. Contohnya, kucing biasanya mendengkur ketika sedang berada di pangkuanmu. Terkadang mereka akan merekas kaki, tangan, atau selimut. Bentuk komunikasi nonverbal ini memberitahu bahwa kucing kesayanganmu sangat senang. Mengobati dirinya. Pernah mendengar kucing mendengkur setelah melahirkan? Kira-kira apa ya artinya, guys? Ada dugaan bahwa kucing menggunakan dengkurannya sebagai bentuk pengobatan sendiri dan pengendalian rasa sakit. Menurut penelitian, kucing mendengkur pada frekuensi yang membantu merangsang penyembuhan, terutama pada tulang dan tendon. Dengkuran ini juga berfungsi untuk mengurangi rasa sakit, memudahkan pernafasan, dan membangun otot, serta manfaat kesehatan lainnya. Menenangkan diri. Kucing menggunakan dengkurannya sebagai mekanisme untuk menenangkan diri dan mengurangi stres. Kucing yang ketakutan sering terlihat mendengkur. Kamu bisa melihat hal ini di tempat penampungan kucing, guys, di mana kucing kadang ketakutan dan merasa cemas. Membimbing anaknya. Alasan kucing mendengkur lainnya adalah untuk membimbing anaknya yang baru lahir. Getaran yang terjadi selama mendengkur membantu mengarahkan anak kucing ke induknya. Anak kucing dilahirkan buta dan tuli, dan mereka bergantung pada induknya untuk memberikan susu pertama. Hal yang perlu digarisbawahi dalam beberapa kasus bisa saja dengkuran kucing memiliki arti yang berbeda, guys, dari yang telah dijelaskan di atas. Jadi bagaimana kita bisa mengetahui arti ketika kucing mendengkur? Cobalah lihat konteks perilaku kucing dan situasi kucing di sekitarmu.